þegar Landsvirkjun er að vinna endurnýjanlega orku og endurnýjanlega orkuvinnsla er alltaf svona forsendum náttúrunar. Það er, þú stjórnar ekki náttúrunum, þú lærir að beisla hana og nýta hana og þú stjórnar ekki í náttúru öflunum og orkunni. Þannig að alltaf fyrsta skrefið á hann eitthvað þetta að gera er að kynnast náttúrunni. Við gerum sér þetta rannsóknir á náttúru, grunnrannsóknir á náttúrufari og á lífríkinu, við rannsökum jarðmyndanir og ýmislegt annað. Og við leggjum mikla áherslu á að þekkja umhverfisáhrifin og rannsaka þau vel áður en að við förum í framkvæmdir. Almennt kannski má segja það að það skiptir svolítið máli hvað er verið að virkja. Ef við erum með vatnsaflsvirkjanir þá er það kannski fyrst og fremst vatnalíf og vatnalífríki, fiskar og annað sem skiptir máli. Við varmaorkuver þá hefur það kannski frekar verið lofttegundirnar sem koma út. Með vindin höfum við svolítið einblínt á áhrif á fuglalíf. Gefur það okkur tilefni til þess að breyta uppröðun vindmýla svæðið? Eða gefur það okkur kannski bara vísbendingum að við eigum ekki að setja upp vindmýlur á þessu svæði? Undanfarið þess að byggja vatnsaflsvirkjun eru mælingar í áratugi. Þegar virkjana undirbúningurinn stendur yfir þá tekur hann kannski 20 ár. En þegar kemur á framkvæmdunum þá taka þau kannski 4 ár. Þá skiptir öllu máli að þegar þú ert í þessum dýru framkvæmdum, það er mikið að gerast, að allar áætlanir séu í lagi. Það er ekkert að fara að koma okkur óvart. Það er metnaður Landsvirkjunar að trufla ekki umhverfið, ekki með ljóði, ekki með lýsingu, sem minnstum sjónrænum áhrifu, auðvitað verða alltaf einhver. Svo höldum við áfram og fylgjum því eftir framkvæmdina tilbúna, þá vöktum við umhverfið. Til þess að geta fylgst með og grípi til aðgerða ef á þarf að halda, ef að þessi stefnir í ranga átt. Við röskum einhverju, það sjást eitthvað eftir okkur á hverjum virkjuna stað og þegar við erum búin að ganga frá, þá bara mallar þetta svona nokkuð sjálfkrafa og eftir ef við byrjaðum sama við kol og olíu, þá náttúrulega sjáum við hvað þetta er tært. Þetta er bara náttúran sem sér þetta. Þannig að það er líka svolítið kúnst að beisla endurnýjanlegan orkugjafa sem þú stýrir ekki. Nota allar virkjanir og allt kerfið til þess að búa til raforku þegar að viðskiptavinurinn kallar eftir henni. Þannig að það er mikil áskorun að ná að spila þessu öllu saman.